Ciao zusammen, bel, ci stasera della partita, ti vedi guarda. Oh. Wow, cool, per eneda betg cul bus. Cun ni sainza. Schi vus oters vezzavan curt do in chit als bagn purils ni er sen las pasteiras, vez probabel via da quellas vachas. Damai vachas sainza cornas. Per cass chi vez tuttegna da via da quellas cun, allora vez via insatge chi dat angal ple da rar in Svizra. Perche chi la gronda part da las vachas onter nox nignas cornas ple. E precis quai disturba tranter oter il pocr Armin Capaul. El è numnadamain l'iniziant, damai el ho fatg l'iniziativa davart vachas cun cornas, perché chi el less chi detta in futur daplè vachas cun cornas. Be mincha disch la vacha in Svizra ha cornas. Tschellas vegnan apunta scornadas o nun han da naschentscha davent ningünas cornas. Che vuol dir scornar precis? Pel solit guarda quaura uschè. Ün giuven vadè tschüf üna squitta dad üna veterinaria. Il vadè es narcotisà, el dorma dimena e nu bada nüglia. Cun ün bastun chodischem arda la veterinaria ora quella part ingio chi creschissen las cornas. I var ora ün pa brutal, ma la veterinaria sa precis che ch'ella fa e la fa qua nempe bod mincha di ed il vadè dorma sco ün crap. Ma precis qua chi vegn fat quia nu less Armin Capaul. El disch cha las vachas drovan cornas per comunichar, per per exaimpel chattar ora chi chi'd es la scheffa in stalla. E las cornas sian üna part del corp sco las chommas. Per tgnair vachas cun cornas dovra però ün pa ün'otra stalla. Ella sto esser pü gronda perche las vachas nu ferischan üna a tschella in stalla. Fabrichar üna stalla pü gronda cuosta. Armin Capaul less cha quests paurs chi tegnan vachas cun cornas tschüffan aposta raps per quai. Las persunas chi sun cunter si'idea dischan cha vachas cun cornas sun bler massa privlusas. Ellas pudessan ferir cullas cornas a sai svessa, ma eir als umans, per exaimpel als paurs. E pervi da quai pudess lura esser cha las vachas vegnan rantadas plü suvent in stalla per chi nu possan ferir. E lura nu füssan las vachas pü libras. Sch'ils Svizzers e las Svizras lessan propi ch'ils pocs chi han vachas cun cornas survegnan raps per quei, ni betg, vegn ora ils 25 da november. Dronas, i dat grondas, pitschnas, da quellas per filmar, ma er per otras lumpereias. Ea, dronas fascineschan, però betg angal per far lumpereias, mabain er per la lavur da mintga di. Sco per exaimpel per gidar alla glieud da vurdar da surengiu. Ed Mirko Frepp dalla canzleia cantunala del Grischun. Oz ei sia incumbensa far ina nova fotografia dalla casa grigia a miez Cuera. Quei che para sempel ha el denton emprem stuiu emprender. Ich bin jetzt einfach zuerst auf eine grosse Wiese gegangen, wo einfach weit und breit weder Baum noch irgendetwas war, wo ich kann etwas leid tun kann. Und habe dort einfach schon ein paar Stunden probiert, probiert und irgendwann, das merkst du selber, fühlst du dich sicher, du weißt, da passiert dir jetzt nichts. Und nachher, ja, wenn du mal in der Stadt bist, also zuerst bin ich schon ein bisschen nervös gewesen, weil da hat Bäume, da hat Häuser, da hat Leute, die vorbeilaufen, jeder schaut dir zu, wie du Fehler machst oder eben nicht machst. Aber ich habe nachher recht schnell dann gemerkt, eben mit den ganzen Einstellungen, die sie hat, mit der Sensorik, mit dem GPS, kann eben gar nicht so viel passieren. Also ihr seht auch, man, ich kann jetzt eigentlich mit dir ein paar Antworten geben. Gleichzeitig fliegt sie über uns, gleichzeitig kann ich da kontrollieren. Also. Ad escher dronas fan cun agid tecnic la pli gronda part sezzas, sto il pilot saver ina massa. Sper saver sgular sto el saver nua ch'ei ei scumandau. Da niev san ins emprender tot quei tier in cuors al Driving Graubünden a Cazas. Ils scolars dad oz ein absolut novizs ed ha druvau in per instrucziuns. Du hast dich konzentriert, Mirko. Bein, bein. Oh, questo è meglio di noi, sai, il sin te, il radio cheu, è sta tip top. Eisi lu pli sempel co quei che ti has mezza avon, cosa? Eh, pis, ja, ja, quel è un quella electronica che fa bia, di de fetg. Nein, buca grev. Also, bein è schon grev, das studià tgei ch'ella fa. Tochen oz datti en Svizra negin sistem central per registrar dronas. El futur dei quei semidar. In'idea, in sistem central nua che tut las dronas ein registradas a san communicar per ascheia evitar accidents. Tut duei vegnir pli segir. Seigi cun scolaziun, cun in sistem central che coordinescha ni semplamein cun dar adatg. Nicht schlecht. Wo schliet, wo schliet. Legal, bu fatg cun la tecnica, legal, fatg sezza. Oh, giu cletg. Il sgular cun dronas duei vegnir pli segir per che il plascher sa restar. Ed ussa giainsen en la Engiadina Bassa. Nox ischen stos numnadamaing che stemda ter in concert da dus fardagliuns da Scuol, meglier detg da Yannick e Flurina Sarott. Il cor da Yannick batta schon onns per la percussiun. Il giuven da 26 onns è numnadamaing musicist professiunal. Sorry. Hi, che buon. So. Ma ossa sbada schon ün pa, pa la nervosità, ma eir grand gust da pudair ussa sunar. Nus essan a Sent. Yannick Serott e sia sora Flurina. Malgrad ch'el era in tec nervus e quei buc l'emprema ga sin tribuna per el. Cheu egl orchester sinfonic da Frankfurt ein staus dus onns a rimnar experientschas. Leu el Pississom Eilos a far lu grad. Boom! A far boom professiunalmein ei sia finamira. Ella es ir in orchester perche cha ussa cha sun stat dus ans ad ün orchester e n'ha usché dit gnà pudü sentir co cha quai es e viver quai, n'hai pensà per mai, okay, quist podessa fich bain metter avant per far mia vita, eir sco manster. Ma cler, il pass nun es uschè simpel, quai d'eira be ün'academia, uschè dit ün practicum e per rivar aint es amo üna lunga via. Suenter la battaria ha el empriu varga 15 auters instruments da percussiun ch'el sto saver sunar. A perquei treneschel tschun uras a gi. Ed entschiet ha tut cheu alla scola da musica a Scuol. Quest alch chi sto veramaing far tuot di temp liber, cler sajas, ma es sto tor sco musiker nu vegna mai dat, ok, uossa es la fin d'eivna. I sto propcha svess far jo cun sai cur chi's piglia segnà ün pa temp liber. Schon cun sedisch onns era Yannick in talent. Sco pign savevi el strusch calar da petgar sin tut quei che vegneva enta peis, a zacu ha lu priu enta maun ils drumsticks. Eu nu leva veramaing da prüma nü davent nü far nüa cun melodias, el far punto alch chi dà aint il tact. E sche la battaria am plascheva fich bain. Perfect. Quei onn ha schizun survegniu il premi da promoziun dil cantun Grischun. Ei tuna pia tut bein per Yannick. In tal premi da promoziun dil cantun survegn però betg mintgin. Na, ins sto numnadamain esser zont bun en quei ch'ins fa e sch'ins ademplescha allura las pretensiuns, ins survegn raps dil cantun. Sco tranter auter er Yannick questa stad, per sias prestaziuns zont bunas sco percussiunist. Schi vezza ussa tgei gost da vurdar l'entira contribuziun da Yannick che tez quella l'otra emda sin battaporta.ch. Oss uscheia. Sgular uschè 'na tala grona saja bain betg esser uschè grev. I va zwar er betg uschè grondas experientschas, ma lain è da vurdar. So, E oh! Oha. Oh! Per l'amur da Dieu. Schi bleras giödas mez. Psst, vus oters dets schon una vota ni? Schi vin che bun. Ciao zusammen.